fale tamai ʻi he efiafi ko eni. Ka nau tuku pē au ke hivahiva ai pē kau hiva ia. Pea ʻoku ou pehē ʻikai ke talangofua pē ke u haʻu ke kamata ʻetau polokalama he efiafi ko eni. ʻOku ʻoatu e talitali fiefia ki he fale tamai ʻi he efiafi ko eni, ʻa e tokotaha kotoa pē. Tau fakamālō ki he ʻEiki ko e ʻuhinga ko e ʻaho ko eni. Pea ko e ʻaho pē ko eni naʻe ngaohi ʻe Sihova ke tau fiefia ai. ʻĒmeni? ʻIkai ko ʻapongipongi, ko e ʻaho ni pē ia. Ke tau ʻilo tautolu ʻapongipongi, pea mo e uike kahaʻu, pe te tau aʻu ki he Kilisimasi. Ko e ʻaho ni pē ʻoku talamai ʻe he folofola. Ko e ʻaho pē eni naʻe ngaohi ai ʻe Sihova ke tau fiefia, pea tau nekeneka. ʻĒmeni? Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki ko e ʻuhinga ko ʻene kelesi. ʻIkai ke ʻi ai haʻatau ngāue lelei naʻa tau fai. Ka ko e kelesi pea mo e meesi ʻa e ʻEiki, ʻoku ne hanga ʻo fakaʻinasi ʻaki ʻetau moʻui. Fale ʻo e Tamai ʻi he efiafi ko eni. Pea tau fiefia, pea tau tuku kolōlia ki he ʻEiki ʻi he meʻa kotoa pē. ʻOku ne fakaʻinasi ʻaki ʻetau moʻui. Ko e ʻuhinga ʻoku tau hanga atu ki he uike kahaʻu, ʻi hono ʻaho ʻaloʻofa ʻoku tau fakamanatu. Pea ʻoku tonu ke tau houngaʻia. Houngaʻia, neongo ʻoku ko e fakamanatu, ka ʻoku houngaʻia ʻi he moʻui ʻa e Kalisitiane kotoa pē. ʻA ia te hoko mai ʻa e fakamanatu hono ʻaloʻofa ʻi he uike kahaʻu. Pea ko e fiefia, pea mo e loto māfana ke talitali kimoutolu, fale tamai. Tau ʻoatu pē ʻa e talitali ʻetau faifekau, Sione Tuʻavao Maʻake, pehē ki hono hoa, Soana Maʻake, pea pehē ki he poate kau elders, pea mo e tīkoni, pea mo e tokotaha kotoa pē. Tau ʻohake ʻa e talitali makehe ʻoku ʻi heni ʻa e kau ʻaʻahi ʻi he efiafi ko eni, ko Maka Toetuʻu, Mateo Toetuʻu, pea mo Noti Tataha. Tau pasipasi, pea tau sio ai, ko e ngaahi ʻaho fakaʻosi ia ko eni, ʻikai ke fie haʻu e kakai ia ki he, ē? Nau moʻua nautolu he paati fakafiefia. Ka ko eni ʻoku ʻi ai pē kau fakaake ki fale tamai. ʻĒmeni? Pea tau sio ai ki he ngāue ʻa e ʻEiki ki hono siasi. Tau fakamālō lahi, ʻoku ʻikai ko haʻatau ngāue ʻatautolu, ko e ngāue ʻa e ʻEiki. Ē? Pea ʻoku hanga pē he ʻEiki ʻo ʻomai ʻene kakai, ē, ke tau feohi mo kinautolu ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. Pea pehē ʻa e fiefia lahi ʻa e fale tamai. Pea mo ha taha pē kapau ko ha ʻaho ka ʻoku ʻikai ke fakaongo atu hingoa ʻoku ʻafio he ʻEiki. Ko e hū, ko e tala atu pē, ko e hū pē ki he fale ko eni, ko e mēmipa kakato. ʻĒmeni? Tau fakafiefia pē ko e ʻuhinga ko e ui kakai ʻa e ʻEiki kuo ne fai ki he siasi ko eni. Pea ko e kole faingamālie ko eni ki he ongo ʻasa ke na lava mai ki muʻa ni, tānaki ʻetau meʻaʻofa, tau vahehongofulu ki he ngāue ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku ʻomai ʻa e moʻoni ko eni, fale tamai, ko e foaki fiefia. ʻOku tokaʻi he ʻEiki ʻa e foaki fiefia. Naʻa ko e peni ʻe taha, tola ʻe taha, ka foaki ʻaki ho loto, ʻi haʻo lī, haʻo tola ʻe 1000, 2000, ka ʻoku mamaʻo ho loto. Ko ho lī pē ʻa koe ko e ʻuhinga ko e sio ki he tafaʻaki, ʻikai, fiemaʻu he ʻEiki ʻa e foaki fiefia. Ko e foaki fiefia te ne hanga ʻo ʻoatu, tāpuekina hoʻo moʻui, ʻikai ke ʻilo koe ʻa e ngaahi tafaʻaki ʻoku haʻu mei ai ʻa e foaki fiefia. Pea kole heni kia Piti mo e kau tāveʻa ke ne ʻomai e hiva, he ʻikai te ke lakasi. Ko e foaki ʻa e ʻOtua. ʻIo, moʻoni ʻaupito. He ko e ʻuhinga ko e foaki ia ko next door, pea ko e manatuʻi ko e uike ni kamata e ngaahi foaki meʻaʻofa. Ē? Ko e ngaahi foaki meʻaʻofa ko ia ʻoku ke tatau ai ko e foaki ʻa e ʻOtua, ē? Te ke fiefia, He ko e ʻuhinga ka foaki atu ha meʻaʻofa ʻoku ʻikai ke ke fiemaʻu ke ke loto lahi. Ē? Ka ko e foaki ʻa e ʻOtua te ko e hā, ʻoku ne fakafou mai ai ke fiefia, ko e fiefia moʻoni ia. ʻĒmeni. Tamai, ko ʻemau lotu ē ʻEiki, ʻa e ngaahi nima naʻa nau fai e foaki, Tamai. ʻIo, ʻa e foaki ʻa e ʻAfiona ʻoku taʻefaʻalaua mo e tāpuaki. Ko ʻemau lotu ē Tamai, ʻEiki, liuliunga kiate kinautolu ʻa e tāpuaki pea mo e ʻofa ʻa e ʻAfiona ki heʻenau ngaahi moʻui. ʻA e foaki ʻoku nau fai ko e ʻuhinga ko koe pē ko e siasi. ʻEiki, ʻoku mau kole ʻa e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Kole ke mou meʻa kātoa ki ʻolunga. Kiʻi hanga ko eni pātalangi ai masi. Mālō muʻa ʻetau kei maʻu e ngaahi ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni. Haleluia! Ko e fale ʻo Sihova, ko e fale ia ʻo e longoaʻa. Ko hai ʻoku tui ki ai? Ko hai ʻoku tui ki ai, ko e fale ʻo Sihova, ko e fale longoaʻa. Ka ko e fale fakapēpē tama. Kapau ʻoku ke tui ki ai, ke kaila. Haleluia! Haleluia! ʻOi ia. Ke kiʻi tātānofo fakalotolahi pē. ʻOfa ke mra ia, ʻo taimi ʻoku tātānofo te meʻa ko ē. ʻOku ʻi ai ʻemau kiʻi Zoom, mau kau toʻu ako. Ko ʻemau toʻu ako, ko e tokolahi kau faifekau. Ko ʻemau kau ko ē, ko e kau faifekau kotoa. Mau Zoom. Pea naʻe fai lalahi e tokotaha taha pea lave ai ki he taimi ko ia naʻe haʻu ai ko ē ʻa e tuʻi ʻIsileli, ʻo haʻu ʻo kole ki he tuʻi Siuta ke nau ō muʻa ʻo tauʻi ʻa Moape. Pea, ko ʻenau haʻu ko ē pea pehē ange ʻe he tama Siuta, ʻe he tuʻi ko ē Siuta. Pea niu ke ha tokotaha ʻOtua ē, tau fai ha kiʻi vavalo ki ai, ko e hā e meʻa ʻoku hoko, pe te tau ʻalu, pe ʻikai ke tau ʻalu. ʻO nau kumi ʻo talaange ʻe he tokotaha, ʻio, ʻoku ʻi heni e tokotaha ko ē naʻe tauhi ko ē kia ʻIlaisa. Kia ʻIlaisia, ko ʻIlaisa. Pea nau haʻu ē, ʻo fanongo lelei. Ko e haʻu kia ʻIlaisa, pea talaange ʻe ʻIlaisa kia kinautolu. Kumi mai ha tokotaha hele filo. Ko e ʻuhinga ē, kumi mai ha tokotaha tā meʻa. Ke ʻomai ke tau tā, pea tau hū ki he lolotonga ʻo e ʻOtua, ka lava e toki lea mai e ʻOtua kia kitautolu. ʻOku ʻi ai e taimi lahi ʻoku mou faʻa toʻo maʻamaʻa ʻe kitautolu e praise and worship. Mou fanongo lelei ki he meʻa ko eni, ko e foaki, ʻoku ne laveʻi ʻa Sihova. Fakamoʻoni eni, taimi naʻe foaki ʻa Koliniusi, talamai naʻe hā, haʻu e ʻāngelo talaange, ē, kuo ʻomai, kuo faʻa foaki e masiva. Mou sio ki ai. Sai. Ko e taimi ko ē ʻoku ke ʻofa ai, ʻoku taʻelaveʻi ʻe Sihova hoʻo ʻofa ki he tokotaha ko ē, lahi hoʻo paʻanga, pe ʻalu ʻo ʻave e kiʻi sēniti, pe ʻave hano kafo ke māfana. ʻOku ne laveʻi ʻe Sihova. Ko e ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku tau fai, ʻoku tau hanga ʻo laveʻi ʻe Sihova. Ka ʻoku fakaʻuluʻi hano foʻi laumālie ʻe taha talamai mavava siha hēvani. Fanongo foʻi meʻa pē ʻe taha. ʻOku ne hanga ʻo ʻomai lotolotonga Sihova, talamai ko e taimi ʻoku tau worship ai ki he ʻOtua, ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ʻa langi. Ka hanga talamai folofola ko lotolotonga Sihova ʻi ha tauʻatāina. Haleluia. Pea ko e foʻi vahevahe naʻa tala kinautolu kau tangata ko e faifekau. Talamai folofola ʻa e tohi ʻa Sione, ʻoku fekumi ʻa Sihova ki ha taha ʻoku hū kiate ia he laumālie pea mo e moʻoni. Siʻi lele holo fofonga Sihova ʻi māmani, ka tau haʻu pē tautolu ia kehe pē ke fai e lotu. Ko e ʻuhinga ʻetau hiva ʻetau praise. Ko e ʻuhinga ko ʻetau fakalaumālie, mana ke haʻu pē mo muʻa pē, mana ke ke mo ko, ʻai ko e talanoa moʻoni. Ue, okay, okay, haleluia. Mahalo pē naʻa ke haʻu mo ʻapi, mahalo pē naʻa ke fiekaia ʻo fakatapu ke. Naʻa fua fakakaukau ko ia ʻi hoʻomou fuʻu kolo meʻakai. Ko e tuku ʻa e lotu, ko e ngāue ʻa e tēvolo naʻa ne feinga ke ne ʻasi ʻetau tokanga. Sai, ko e taimi ʻoku tau hiva ai, hiva praise, ʻoku hanga leva he meʻa ko ē ke ne hanga ko ʻetau fakalaumālie. Ne hanga leva ʻo toʻo e faʻahinga meʻa ko ē ʻoku nofo ʻetau ʻatamai ka teuteu ke tau hū he ko e laumālie ʻo e ʻOtua. Ko e fakalotolahi ko e moloi, ko e taimi ʻoku tau worship ai, ko e taimi ko ē ʻoku hanga ʻo tā atu e hiva ko ē ʻi he foʻi tuʻunga fasi ʻo muimui. Tau worship, ʻoku ou hiva pē tuʻunga fasi. He fēfē ke tau toe fai ha kiʻi foʻi meʻa ʻoku toe makehe ange Father's house. Ke mahino ko e siasi eni ko e siasi ʻo e worship. Ko e siasi ʻo e hanga ʻo ʻomai ʻa e lotolotonga ʻo Sihova. Pea ko e fē lava e taimi ʻoku tau worship ai pea tau feel pē feinga ke te tuku. Ko e ʻuhinga ko e hā, ko e taimi ia ʻoku ʻi ai loto. Ko e taimi tau ō ki he Tuʻi ʻo Tonga, tau ō tō ki lalo, vilo ki lalo. Mo ʻetau toe hahaka ke, ko ʻetau fakahā ki he Tuʻi ʻo Tonga, ko koe pē ko homau ʻofaʻanga ko e tuʻi. Hei, ko ʻetau haʻu heʻetau worship ʻa e ʻOtua, ko ʻetau haʻu mapelu ki lalo. ʻO tala ʻe Sihova, ko koe pē ia tokotaha. Ko e fē lava naʻa ʻomai e lotolotonga ʻo Sihova ke ʻuhinga, ko e mapelu hotau tui ki lalo. ʻO fakahā ia ke tau tukulolo ki he Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Kiʻi pasipasi ki he lāngilangi ʻo Sihova. Haleluia. Ko e tangi mau ko e hiva ʻaneafi. Mātuʻu, mātuʻu ko tautolu. Fakafetaʻi, haleluia. Ko e tanga nautolu. Ko e mau hiva mana ʻo vale pule ala kātoa na. Tale pule ala tuku kau ia sote mā. Nau fetakai atu. ʻO vale atu ʻaneafi ko e tanga nautolu. ʻIkai ko e hiva ke pē. Silent night. ʻOku ʻikai ke pehē hiva. Ko e mau maʻu mautolu e leʻo lelei. Beautiful voice. Ka fiemaʻu ke tau hiva ke haʻu mei loto, tau hiva ki hotau tangata ʻi loto. Tau ʻoe vaha, ʻoku tau ʻoe ʻoku lave mai Laumālie ʻo e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ko e hiva ʻi taʻo fā kule ʻoku ʻave ʻoku lelei taha ke sau. Haleluia. Hallelujah. ʻIo, ko e feilaulau ʻoku mau motuʻusi. Taimi ʻoku mau haʻu ai ki ho lotolotonga, mau ʻoiauē ke mau lava. Ke lau ko e faʻahinga lotolotonga ʻa e ʻAfiona ʻEiki, heʻikai ke toe maʻu ha feituʻu. ʻOku mau ongoʻi kimautolu ʻEiki, ʻosi ai homau loto. Ko e ngaahi faʻahinga fakatokataini, ko e fakatupu mai kiate kimautolu. ʻOku pehē ʻEiki ke ʻoatu ʻa e feilaulau homau loto motuʻa kiate koe. Ko homau ʻosiʻosinga ʻEiki. Ka pē mau tō mau tui ʻo mau kalanga, ʻikai ke taha ʻa e ʻosi. Ka naʻe faifekau mo e fāmili Sīsū. Ui ʻa e ʻAfiona ʻEiki he ʻēlia ko eni next time. Ngāue ʻa e ʻAfiona, tāpuaki. Tamaioʻeiki pea mo hono fāmili ʻenau fiemaʻu. Fakamatelie, fakalaumālie Sīsū ʻoku ui pē ʻo ngāue ʻEiki. Ko koe ʻEiki ʻo e tali ʻo e meʻa kotoa. Ala mai ʻEiki siʻi kau poate, Tēvita mei Kasiu, Mou, Lātū Sīsū. Tāpuakiʻi kinautolu pea kia Tiolo. Tāpuakiʻi kinautolu pea mo e poupou ʻoku nau fai ki he tangata ʻa e ʻAfiona ʻEiki. Pea kiate kimautolu kau mēmipa Sihova. Laveʻi homau loto ʻEiki ke mau ʻilo ʻa e ngāue ʻEiki ʻa e ʻAfiona. Ko ʻemau ʻi heni, ko ʻemau kaungā poupou hono teketeke ʻa e nima ʻo Mōsese ki ʻolunga. He taimi ʻoku fai ai e tau ʻEiki, fakalaumālie ʻEiki. Tau lotu te kake kiate koe Sihova, ala mai kiate kimautolu. Pea tuku ke ʻi ai ha meʻa ke mau moʻui ʻaki. ʻEmau hū, mo ʻemau fakafetaʻi. ʻEmau hanga ʻo hifo lotolotonga ki māmani Sihova. Tāpuakiʻi ʻa kimautolu ʻoku ʻi ai ko eni. Tomuʻa ke langilangiʻia ʻemau moʻui. Ka mau puli ki mui ʻEiki ko e efu ko e kelepuni kiate kimautolu. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko hoʻomou meʻa ā. Ko e pehē ko e heʻikai ke tau tangi ha ʻOtua mai. ʻUhinga ko ia pē. Kapau ko e ʻofaʻanga, tau ʻilo ai. Tau ʻofa ko e tamai ʻofaʻanga. Ka ko e lau ia. Ko e ʻofaʻanga, ko e ʻOtua, ko e tokotaha ʻoku tau uesi. Naʻa mau ʻi ai tangata taha. ʻI he tau uesi ʻi he tau. Ka ʻoku fakalea ia, naʻa ku lau he fakahepelū pe ko e Kalisi, lave ia. Kapau leva ʻoku te ʻofa ki ha taha ko e ʻOtua, ʻe ʻai ki Clovis. Amen. Kapau te mou lau ʻi he dictionary ʻe Hepelū. You read in the dictionary, the Hebrew meaning is Ko e Clovis, yes. A Clovis. Ko e taha ia e ngaahi uesi. It is one of the types of worship. ʻE ʻi ai pē ko e taimi ʻoku te ʻā hake. Many times we awake. ʻA pē ʻa ki blow kiss ki he ʻOtua. And we can blow a kiss to God to worship Him. ʻUhinga he ʻoku ne tali ʻe ia e taimi ʻoku tau worship. Because He receives our worship. Amen? Amen. Ka taimi ʻoku ʻilo pē au. Many times I know. Meʻa mo meʻa, blow kiss pē ka hika telefoni. We only blow kiss to our spouse, our beloved, husband or wife. Hono fakataha. But in all, Taha ia e ngaahi uesi. This is one of the forms of worship that God requires. Blow a kiss. Let's give a round of applause to the Lord. Kimuʻa ke u kamata ko e tomuʻa. Before I start, I want to give Fakamālō. thanks. Ko e ʻuhinga pē ko e kei heni ʻetau tangataʻeiki Lualala. Because of our Fakaʻapaʻapa ʻaupito kia koe Lua, pea ka elder, Brother Lualala, pea ki he toenga kau mātuʻa, pea especially the rest of our parents, ke tau aʻu ki ai ke tau fānau. Men's and women's, and even our children. Praise God. ʻOatu ʻeku ʻofa lahi heni ki he I extend my deep love to my brother, Makasiale. Makasiale. Ko e tamaioʻeiki ko eni ko e lahi taha ko ʻemau tamai ko hono foha, foha lahi. The older brother of my father, this is his son. Fakaafeʻi e tamaioʻeiki ko eni ke haʻu. And I've invited him to come. ʻIlo pē tamaioʻeiki ko eni e meʻa ʻoku faʻa fai ko e taimi. And he knows my past. Ka ko e ʻaho ni ʻoku fiefia e tamaioʻeiki, ʻuhinga ko e aʻu ki ha taimi pehē. I rejoice for a time such as this. ʻOfa atu kia koe Makasiale. I love you very much with the love of the Lord. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ko e Praise God. ʻAho ni ko e kiʻi folofola pē kuo ʻomi ke tau fevahevaheʻaki. Today I bring a scripture for us to share. Pea kapau ʻe nounou, and if it is short, we give thanks to God. Pea kapau ʻe kiʻi lōloa, pea mahino leva naʻe fai teuteu ki ai. Then you know there was preparation. Amen. Thank God. Tohi ʻa, te u lave mei he ngaahi folofola ʻe I will speak from many scriptures, three or four. Ko e ʻIsikeli 14 te u fakatefito ʻeku vahevahe. Ezekiel 14 will be my main scripture today. Te u lave mei ai ki he 1 Kolinitō vahe 10. I will also speak on 1 Corinthians. Pea te u toe lave ki he Hōsea 11. As well as Hosea 11. Pea te tau fakaʻosi ʻaki 1 Tuʻi 18 veesi. And our conclusion will be in 1 Kings 18. Te u lau pē. I will read for you. Mou kātaki pē. Please bear with me. Sai e sio. Naʻe fai kiʻi faitoʻo leisa ko ʻeku mata he Mōnite. I had some LASIK surgery on my eye. Pau pē aʻu Manela mai ki he taʻu ko eni, mahalo te nau mahino. Te u lau mei he veesi ʻuluaki pē, ha ngaahi veesi ʻo aʻu ki he veesi 8 pē nai. I will read from verse 1 to verse 8 or so. ʻOku pehē hono fakalea. In Ezekiel. And it says, Pea naʻe toki haʻu kiate au ʻa e niʻihi he kau mātuʻa ʻo ʻIsileli, ʻo nau nofo mai hoku ʻao. Pea naʻe hoko mai kiate au ʻa e folofola ʻa Sihova, ʻo pehē, Foha ʻo e tangata, kuo fokotuʻu ʻe he kau tangata ni honau ngaahi tamapua ʻi honau loto. Angi mui maka, ngaahi tamapua honau loto. Idols into their hearts. Pea ʻai mo e tūkiaʻanga ʻo ʻenau hia ʻi honau ʻao. And set the Pea fehuʻi leva ʻa e ʻOtua ʻo pehē, ʻOku ngali koā ke fakafehuʻi ha meʻa kiate au ʻe kinautolu? Veesi 4 ʻoku pehē, Ko ia ke ke lea kiate kinautolu. Therefore speak to them. Pea ke pehē kiate kinautolu. And say to them, ʻOku pehē ʻe Sihova ko e ʻOtua. Thus says the Lord God. Ko e tangata kotoa pē ʻo e fale ʻo ʻIsileli, Anyone of the house of Israel, ʻa ia ʻoku fokotuʻu tamapua ʻi hono loto, who takes his idols into his heart, mo ne ʻai ʻa e tūkiaʻanga ʻo ʻene hia ʻi hono ʻao, and sets the stumbling block of his iniquity before his face, pea ʻoku haʻu ki he palōfita, and yet comes to the prophet, ko au, ko Sihova, te u tali ia ʻo fakatatau mo ʻene ngaahi tamapua. I, the Lord, will answer him as he comes with the multitude of his idols. Koeʻuhi ke moʻua ʻa e fale ʻo ʻIsileli ʻo honau loto ʻonautolu pē. That I may lay hold of the hearts of the house of Israel. Koeʻuhi kuo nau mavahe kotoa pē meiate au. Who are all estranged from me through their idols. Ko e meʻa ʻi heʻenau ngaahi tamapua. Ko ia, ke ke lea ki he fale ʻo ʻIsileli. Say to the house of Israel, ʻOku pehē ʻe Sihova ko e ʻOtua. Thus says the Lord God. Fakatomala pea tafoki mei hoʻomou ngaahi tamapua. Repent and turn away from your idols. Pea tafoki mo homou mata mei hoʻomou ngaahi fakalielia kotoa. And turn away your faces from all your abominations. He ko ia kotoa pē ʻi he fale ʻo ʻIsileli. For anyone of the house of Israel, Pe ko e muli ʻoku ʻaunofo ʻi ʻIsileli. Or of the strangers who sojourn in Israel, ʻA ia ʻoku mavahe ʻe ia meiate au. Who separates himself from me, ʻO ne fokotuʻu ʻene ngaahi tamapua ʻi hono loto. Taking his idols into his heart, ʻO ne ʻai ʻa e tūkiaʻanga ʻo ʻene hia ʻi hono ʻao. And putting the stumbling block of his iniquity before his face. Pea ʻoku haʻu ki he palōfita ke fakafehuʻi kiate ia. And yet comes to a prophet to consult me through him. Koeʻuhi ko au. I, the Lord, Ko au ko Sihova te u tali ia ʻe au pē. Will answer him myself. Pea te u fakahangatonu hoku mata ki he tangata ko ia. And I will set my face against that man. Pea te u ngaohi ia ko e fakaʻilonga mo e lea fakatātā. And I will make him a sign. Pea te u motuhi ia mei he lotolotonga ʻo hoku kakai. And a byword, and cut him off from the midst of my people. Pea te mou ʻilo ko Sihova. And you shall know that I am the Lord. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hallelujah. Kapau ʻe ʻi ai ha kiʻi kaveinga nounou ʻoku ou fie There is a short theme I can vahevahe mo kitautolu he efiafi ko eni. This evening. ʻOku ʻomi ʻe au mei he veesi ko eni naʻa tau lau ki ai, he pehē ʻe Sihova. I bring it from this verse in where the Lord God said, Veesi 6. Verse 6. Fakatomala pea tau tafoki mei heʻetau ngaahi tomapuā. Repent and turn away from your idols. Fale Tamai, fakatomala he ʻaho ni pea ke tafoki mei hoʻomou ngaahi tomapuā. Repent and turn away from your idols. Pā Tamai, ʻoku ou fakamālō atu. Father God, we give you thanks. ʻAfio mai ʻEiki, ko e fakavaivai ho ʻao. Look upon us, Father, we are weakness in you. Kole ke ke lea muʻa ʻEiki ʻiate au. Lord, may you speak through your servant. Lea ki hoʻo kakai. And to your people. Ko e ʻuhinga pē ko e folofola. Because of your word. Hā pē meʻa ʻoku ke tuku hoku loto, whatever you have placed in this heart, that we would share. Tāpuekina homau ngaahi loto, Tamai. Bless our hearts, Father. Ke mau tali hoʻo folofola. That we would accept your word. Ke mau ako mei hoʻo folofola. That we would learn from your word. Koeʻuhi, ko e kuonga fakaʻosi eni. Because of the last days that we are living in. Tāpuekina mai kimautolu he ʻaho ni. Bless us this day. Pea ka ai ha lelei mo ha lāngilangi, and if there is any goodness or glory, tuku pē ke foaki pē ke fakafoki we return it all to you. Pē ke ʻAfiona. He ʻoku ʻoʻou pē lāngilangi mo e kolōlia. For you deserve it all, the glory and the honor. Huafa ho ʻAlo ko Sīsū ko homau Fakamoʻui. In the name of our Father, Lord Jesus Christ. Amen. ʻI he hisitōlia ʻi he kakai ʻIsileli. Historically, in the Israel people, ʻI he kuohili. Before, ko e kakai naʻa nau maʻu e faʻahinga loto fakataʻetaʻetui. They were people of unbelief. Naʻa nau maʻu e loto taʻetaʻetui mo e loto veiveiua. They were people of unbelief and double-mindedness. Ka ko e ʻuhinga ko ē, he lahi ko ē ʻenau taʻetui mo ʻenau veiveiua. And because of their unbelief and double-mindedness, naʻa nau talangataʻa ai. They were disobedient. Pea naʻa nau angatuʻu ai ki he ʻOtua. And they were stubborn against the Lord. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Naʻe ʻi ai e langa ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ia ki he kakai ʻIsileli. But God had great love in his heart for the people of Israel. Ko e ʻuhinga ko hono tuku pōpula kinautolu ʻi ʻIsipite. Because he had freed them from Egypt. ʻOfa e ʻOtua, pea fakakaukau e ʻOtua, ʻo, te u fai ha ngaahi ngāue ke tukuange nautolu mei he nofo pōpula. Oh, while they were enslaved, God had compassion upon them to free them. Mou ʻosi ʻilo mo e talanoa. You know the story. Naʻe hanga he ʻOtua ia ʻo fakahoko e ngaahi miracle lalahi ʻe 10 ʻi ʻIsipite. God performed many miracles in Egypt. Ko ʻene fai e ngaahi meʻa ko eni mo e ngaahi mana mo e ngaahi meʻa fakalilifu ko eni. He did these significant wonders. Ko e ʻuhinga pē ko ʻene taumuʻa pē ke tukuange hono kakai mei he nofo pōpula. Because his purpose was to free his people from slavery. Ka ko e ʻuhinga ko ʻenau fakataʻetaʻetui. But because of their unbelief Nau loto veiveiua. And their doubtfulness. Naʻe ʻikai ke hounga kia nautolu e meʻa ko ē naʻe fai he ʻOtua. They did not honor what God had done. Ko e lau ʻe he teuteu e meʻa ko eni pea u pehē, ʻoku pehē tofu pē ʻeku moʻui. And I compared it to my own life. Hanga he ʻOtua ia ʻo ʻofa mai kia au, pea hanga he ʻOtua ʻo kumi mai au. That God loves me and he's seeking after me from the world. Pea ʻi ai e taimi ʻoku ou haʻu ai ko ē ki he ʻEiki ʻo haʻu ki he lotu. But there comes a time when I come to church and come to God. Ko e taimi lahi ia ʻoku ou toe, hangē ko ʻeku veiveiua pē, ʻe fakataʻetaʻetui pē moʻui ia. That I too have unbelief and doubtfulness. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ko e ʻuhinga naʻe pehē e kakai ʻIsileli. But because the people of Israel thought ʻOsi ange e ngaahi fuʻu ngāue lelei ko ia. That after all these wonderful miracles, Hanga he ʻOtua ʻo ʻomi nautolu, hanga he ʻOtua ʻo vahe ua e Tahi Kulokula. That God even parted the Red Sea. Nau ʻalu ai. That they would walk through it. Nau haʻu ko ē ki he toafa. That when they came to the wilderness, Fai he ʻOtua e ngaahi mana ai ke nau kai mei he meʻakai fakalaumālie ko e mana. God again provided the manna from heaven to feed them. ʻIkai ke ngata ai, Not only that, toe fakainu kinautolu. He gave them water to drink. Te u lave ki ai ʻanai, mei he maka ko ia ko Kalaisi. From the rock of Christ. Aʻu ki ha taimi, Even to a time, ʻoku hanga he ʻOtua ʻo ʻai e, talamai he folofola ʻEkisotosi, ko e vahe 20. Exodus chapter 20. ʻIo, ʻEkisotosi 13. Or Exodus 13, sorry. Hanga he ʻOtua ʻo, veesi 21, hanga he ʻOtua ʻai e, naʻe talamai he folofola naʻe hanga he ʻOtua ʻai e pou ʻao. That God then created a cloud. Hanga he ʻOtua ʻo ʻai e pou ʻao ke ʻalu muʻomuʻa ʻiate kinautolu. That it would lead them. ʻI he ʻaho. Or come before them in the day. Pea ne hanga ʻai e pou afi ke ʻalu ʻiate kinautolu he poʻuli. And a cloud of fire that would lead them at night. Ko e ʻuhinga ke fakahinohino kinautolu To direct them as they would go. Hili ko ia, kei fakataʻetaʻetui. After that, they were still in unbelief. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Ko e ʻuhinga ia ko ē naʻe hanga he ʻOtua ʻo hiki e fekau ʻe 10. That is why God then recorded the Ten Commandments. ʻUluaki fekau pē mo e ua, ko e veesi 3 mo e 4. He, ʻio, ʻEkisotosi 20. Verse 3 and 4 in Exodus. ʻOku talamai, It tells us, ʻOua naʻa ke hanga ʻo ngaohi ha ʻotua Do not make for yourself ke toe fakauouaʻi a god other than me. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Pea ʻikai ke ngata ai, talamai e folofola. And then the word of God tells us, Veesi 4, ʻOua naʻa ke ngaohi ha fakatātā. And do not create ʻO ha meʻa ʻi he langi. an image Pe ko ha meʻa ʻi māmani. of anything above the earth or below the earth, Pe ko ha meʻa ʻi he lalo fonua hē. or even below the earth, Pe ko e meʻa ʻi he vai. or on earth, Folofola ange ʻOtua. ʻOua naʻa mou ngaohi ha meʻa ke fakatātā ke mou lotu ki ai. God's word is, do not create anything that you would pray to. Veesi 5 talaange pea ʻoua naʻa mou punou ki ai. Verse 5, do not bow. ʻOsi ko ia pea ne talaange. And then he says, He ko au ko e ʻOtua fuaʻa. For I am a jealous God. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. ʻIo, ʻoku tau sio ki ai, lahi e taimi ia. See, we can see here that many times ʻOku fai e ʻOtua e meʻa lelei kia tautolu. God does good things for us. Mē, ʻikai pē ke tau houngaʻia kia tautolu. But yet we still unbelieve. ʻUhinga pau te sio leva ʻOtua. Ei, ʻosi e ʻū meʻa kotoa ko ē ʻoku ou fai maʻamoutolu ʻIsileli. Meʻa kotoa ko ē ʻoku mou benefit from me. And everything that God has created for Israel. ʻOsi ko ia, ʻoku ʻikai ke mou fai ʻe moutolu ha meʻa ke u benefit meia. But you are not doing anything to benefit me. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Siasi, ko e meʻa kotoa pē ʻoku fai ʻe he ʻOtua kia koe mei Sānuali ki Tīsema. Church, everything that God does for you from January, He gives you good things. ʻOku ʻi ai e ʻOtua ʻoku ke mānava ai. The breath of life that is in you. Food for you to eat. Ngāueʻanga, ʻatu A workplace. ʻatu ha mali talavou mo fakaʻofoʻofa. Children. A spouse. Ko e fehuʻi kia koe mo au. My question to you and me is, ʻOku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke hanga ʻo fai what is it that we are doing to benefit God from us? Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tau fakapasipasi. Ko e meʻa kotoa ko ē naʻa ku fai. Everything that I did. ʻOsi ange ko ia ia. After all of this, ʻAlu ʻa Mōsese ki he moʻunga. Moses then goes upon the mount. Taimi naʻe ʻi ai ʻa Mōsese, And when he was there, ʻikai ke ʻilo ʻe Mōsese e meʻa ʻoku fai ʻi lalo. Remember, Moses didn't know what the people were doing at the bottom of the mountain. Ka ko e ʻuhinga ʻoku ʻafioʻi ia ʻe he ʻOtua. But because God knew. ʻOku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ē, lolotonga ʻene tongitongi e fekau ʻe 10 he maka. And whilst he was chiseling the commandments, he knew what they were doing. ʻOsi ʻilo ʻe ia e meʻa ʻoku fai hē. That they were making their own golden calf Ke nau worship mo nau lotu ki ai. to worship and pray to, Mo nau punou ki ai. and that they would bow to. Pehē leva e ʻOtua. And then God said, Meni, mau, pana e meʻa naʻe pehē, siʻi kakai vale ni. ʻOsi e meʻa kotoa ko ē. That everything God has done, Nau benefit e ngaahi meʻa lelei mei ai. that they benefit from me. ʻOsi ko ia ʻoku benefit e fuʻu tamapua ia. And then this other calf receives ʻA e tamapua naʻe ngaohi ʻaki honau nima. something that they created with their hands. ʻIkai ha meʻa naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua. Ko e fuʻu meʻa naʻe ngaohi ʻe he nima ʻo e tangata. That hands of man created. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Siasi, ko e meʻa ia ʻoku fehiʻa taha e ʻOtua. That is something that God despises most. Ko ʻenau tauhi ʻaitoli. Is keeping idols. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mālō Sīsū. ʻAho ni. Today, faingataʻa. It is difficult. Ko e lahi e ngaahi meʻa ʻoku tau worship. That there are many different things we worship. Naʻe laveʻi lahi ʻe he tangata faifekau worship ʻa tautolu. And even our worship leader today, last Friday, vahevahe, ko e meʻa naʻa ne vahevahe. What he has shared with us today, he shared last week. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, ko e meʻa And when I went home, I gave God great praise, for that is something that I want to speak on this evening. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa. There is nothing else. Ko ʻetau worship mo fakafetaʻi mo hū ki he But we worship ʻIkai ke toe fiemaʻu ʻe he ʻOtua ia ha toe ʻotua ʻe taha. He does not need another God to worship him. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Ko e ʻaho ni ʻoku lahi e ngaahi meʻa kehekehe ʻoku worship ki ai e tangata. Today there are many other things that man worships. Meʻa kehekehe, ʻoku lahi e ngaahi meʻa kehekehe. Many different things. Lahi e kakai meʻa fai lotu tamapua. Praying to idols. Lotu ki he ngaahi meʻa kehekehe, ē? Tala ko haʻu ki he moʻunga ko ē Blue Mountain. He says, "Come to this mountain." Ko haʻu ko ē ki ai pea te ke. And when you come there, ko taʻu ko ē ʻolunga he moʻunga, when you sit on top of the mountain, relax ai hangē ko ʻoku toe siʻi ke loi ko ē. And meditate and relax. Ko e ngaahi meʻa, ko e ngaahi ʻaitoli mo e tamapua. These are things, idols and images that God despises. Te u vave pē, ʻoku ʻilo pē ʻoku afu pea ʻoku ʻi ai e meʻa kau leka. ʻI he tohi ʻa 1 Kolinitō vahe 10. In the book of 1 Corinthians chapter 10. Ko e meʻa ʻe ua ʻoku hanga ʻe Paula ʻo tohi ki he Kolinitō, ki Kolinitō. Two things that Paul records here and writes to the church in Corinth. ʻOku hanga ʻe Paula ʻo fakahā kiate kinautolu ko e meʻa ʻe ua. Paul reveals to them two things. Ko ʻene fakamanatuʻi kiate kinautolu. He's reminding them. Mo ʻene fakatokanga kiate kinautolu. And he's cautioning them. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Mou kei heni pē? Are you still here? Hallelujah. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hallelujah. Kau kiʻi. Glory, Jesus. Mou kātaki pē ʻoku ou lau pē mei he Bible app, ʻuhinga ʻoku ʻikai ke fuʻu. Kātaki. Thank you, Lord Jesus. Ko e fakatokanga. It is a caution, a warning ʻA Paula ko e ngaahi tamapua. from Paul. Pehē Paula veesi ʻuluaki. And he says in verse 1, Mou manatuʻi kāinga, ʻa e fononga holo ʻetau ngaahi kui he malumalu ʻo e konga ʻao. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Verse 1. Ko e ngaahi meʻa, ngaahi meʻa naʻe hanga ʻe Paula fakamanatu. These are one of the things that Paul reminded them. Naʻe fononga holo ʻetau fanga kui he malumalu he pou ʻao. That our fathers were all under the cloud. Pou ʻao ʻi he ʻaho, pea pou afi he poʻuli. He's speaking about the cloud in day and the fire by night. Pehē leva ʻe Paula, mo ʻenau laka atu he Tahi Kulokula naʻa nau lave ki ai ʻanenai. And Paul also says, and they all passed through the sea. Fakafetaʻi. ʻIkai ʻoku ne mai moʻoni ko eni. And here is the truth. Ko ʻetau moʻui Sānuali ki Tīsema. That our lives from January to December, ko ʻetau ʻalu hao holo, ko e hao ki he ngāue ho mali, that we are protected, ko e hao e fānau ki he ako, that your children are able to go to school and return, and your spouse, is because of the cloud by day and the fire by night. Fakatamaki, pe ko ha faingataʻa ʻoku hoko. And there is no difficulty that will come. We are stuck. ʻOku ou tui ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku ʻikai ke ʻilo koe pe ko e hā e tali. I know many times we don't know what the answer is. Manatuʻi naʻa nau fou atu he Tahi Kulokula. But they even all passed through the sea. Neongo e lahi e palopalema. Another way of thinking about it, that no matter the obstacles in front of them, God was still able to bring them through. ʻO talamai leva he veesi hono ua. And even in verse 2, it tells us. Naʻe hangē ia ko honau papitaiso ʻo hoko ko ha kau ako ʻa Mōsese. And all were baptized into Moses in the cloud and in the sea. Veesi 3 pehē, naʻa nau kai kotoa pē ʻi he meʻakai fakalangi. And all ate the same spiritual food. Mo inu kotoa pē he meʻainu fakalaumālie. And all drank the same spiritual drink. ʻA ē naʻe tafe mai mei he maka fakalaumālie. For they drank from the spiritual rock. Naʻe muimui fononga ʻiate kinautolu. That followed them. Pea ko Kalaisi ʻa e maka. And the rock was Christ. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Talamai ʻe Paula, ʻikai naʻa nau kai pē he mana. Not only did they eat of the manna, Siasi, ko e mana naʻa nau kai ai, ʻikai ko ha supo sipi ʻa e ngaahi heni. The manna that they ate wasn't a lamb soup. Praise God. Ko e meʻa naʻe mai mei langi, it was something that came from above, from God. Fakafetaʻi, naʻa nau kai he meʻa ʻoku kai holo ai e kau ʻāngelo mo e meʻa. They ate things that angels ate of. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. ʻIkai ke ngata ai, talamai naʻa nau inu. Not only did, but they drank spiritual drink. Pea talamai he fakaʻosi e veesi ʻe Paula, ko e maka ko ia ko Kalaisi ia. Ko e ʻOtua ia. And that rock is Christ. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Fēfē ke tau fakapasipasi ki he ʻOtua. Let's give a round of applause to the Lord. Talamai ʻe Paula, ko e maka ko ia. And Paul says that rock, fakalaumālie, naʻe muimui fononga pē ʻa nautolu he feituʻu kotoa. The spiritual rock followed them. ʻIkai ko e meʻa lelei ʻetau tauhi ki he ʻOtua. Is it not a good thing that we come to God? He ko e ʻilo ko e ʻaho hake pea u ʻalu ki tuʻa. For I know when I come in and go out, there is somebody following me. Muimui pē au e maka ia. He's following me. Neongo ai pē ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku fai tōnounou. No matter how many times I fall, but the rock is following me. Because Israel even failed, but the rock followed them. Naʻe muimui pē ʻa Sihova. Hallelujah. Neongo No matter, ʻafioʻi he ʻOtua. Even though God knew ʻOku ʻikai ke ne fai e ngaahi mana ko ē ʻi ʻIsipite. That the miracles he did in Egypt, te nau tōnounou. He knew that they would fall even after. Kei ʻofa pē ʻOtua. But he still loved them. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Kei ʻofa pē ʻOtua. God still loved them. Kei ʻofa pē ʻOtua ia. Repeat after me. Fakafetaʻi. God still loves me. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Kamata eni e fakatokanga ʻa Paula ki Kolinitō. And here is the warning from Paul. Pe ko e fakatokanga mai kiate koe mo au. Or the warning to you and I today. Mou manatuʻi ʻoku ou lau pē mei he paaki ko eni, e Fuakava Foʻou he Bible app, ē. Ka neongo ia, veesi 5. But nevertheless, ka naʻe ʻikai ke hōifua mai ai e ʻOtua ki he tokolahi ʻiate kinautolu. With most of them, God was not pleased. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea nau mate ai ʻo mofele noaʻia honau ʻangaʻanga. For they were overthrown in the wilderness. Talamai he folofola, talamai ʻe Paula, neongo ai pē meʻa kotoa ko ē naʻe hoko. But nevertheless, above all things that happened, there was still some group of people that God was not pleased with. Naʻe ʻikai ke hōifua. ʻI ai pē faʻahinga ʻoku hōifua ki ai. There were some he was pleased with, some he was unpleased with. Naʻe ʻikai ke hōifua Paula ai ki he tokolahi, ʻa e ʻOtua ai ki he tokolahi ʻiate kinautolu. That there were many that God was not pleased with. And what happened is they died in the wilderness. They were overthrown. Fakafetaʻi. Praise God. Ko ʻetau lotu ia ke hōifua mai pē ʻOtua. Our prayer is that God would be pleased with us. Naʻa faifai ʻoku ʻi ai ha faʻahinga ʻoku ʻikai ke hōifua mai ʻOtua. That there would be none amongst us that God is unpleased with. Naʻe ʻikai ke hōifua ʻOtua ki he tokolahi. That many God was not pleased with. Ke tokoni mai ʻEiki ke hōifua mai pē ʻOtua. May God help us all, That we will be pleasing to him. Naʻa tau mate he ʻo hangē ko nautolu ka ʻikai ke That we would die like them in the wilderness and we would not reach the promised land. Veesi 6 ʻoku pehē mai. And verse 6 tells us. Ko e meʻa naʻe hoko kiate kinautolu. And now these things took place. Ko e fakatokanga pē ia kiate kitautolu ke ʻoua te tau holi ke fai kovi. Yes, as an example to us. ʻO hangē ko kinautolu. Hallelujah, that we might not desire evil as they do. ʻOku fakatokanga mai ʻa Paula ia. And this is the warning from Paul. Fakatokanga atu pē. Let me warn you. Fale tamai. Fakatokanga pē ke ʻoua te mou fai kovi. Father's house. Ke te mou holi ke mou fai kovi. For you will desire to do evil. Amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Tala mai. And he tells us that there were some Naʻe holi ke fai kovi. that desired to do evil. ʻOua te tau holi ke tau fai kovi. Let us not desire to do evil. ʻO hangē ko kinautolu. Like those. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. He veesi 7 tala mai. And verse 7 says, Naʻa nau lotu tamapua kinautolu. Do not be idolaters. He folofola. As some of them were. Naʻe nofo hifo ʻa e kakai. The people sat down to eat and drink. Pea nau toki tauʻolunga, takai holo. And rose up to play. ʻOua te mou lotu tamapua kimoutolu. Yeah, do not be idolaters. ʻOua te tau lotu tamapua kitautolu. Yeah. Naʻe fai he niʻihi ʻiate kinautolu e ngaahi ʻulungaanga fakamā. And we must not indulge. Ko e liliu ʻe taha, ʻoku fakahā ia ai, ko e fakamā ko ia ko e feʻauaki. Yeah. Manatuʻi ko e ngaahi meʻalele lalahi ko eni ʻe nima ko eni ko e ngaahi meʻa lalahi pē ʻoku toʻo mai ʻe Paula ke ne hanga ʻo fakamanatu mai. These are five major things that Paul brings. Fai he faʻahinga feʻauaki ʻiate kinautolu. That there was sexual immorality amongst them. Tala mai, ʻOtua tala mai. Ko e feʻauaki ko ē naʻa nau fai pea mate ai toko 23,000 ʻi he ʻaho pē taha. As some of them did, and 23,000 fell in a single day. Ko e faʻahinga meʻa ia ʻoku mate ai e kakai tokolahi he ʻaho ko eni. That is what many people die from today. Is sexual immorality. Amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mou kei heni pē? Are you still here? Tala mai folofola he hoko atu e veesi. And then it continues to say, ʻOua te tau siviʻi ʻa e ʻEiki. Yeah, we must not put Christ to the test. ʻOua naʻa ha taimi ʻoku tau ō mai ki he lotu pea ke Let us not come to church and we test others. ʻOua, tuku e sivi he naʻe ʻikai ke fuʻu sai e ako. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tala mai ʻe Paula, ʻoua te ke haʻu pea te ke holi te ke sivisivi. Paul says, do not test God. ʻOua te ke sivisivi, pea te ke fai ha kiʻi polokalama. Or put a program. ʻE meʻa ʻoku pehē mai. Ko e hā e polokalama ko ena? What is that program? Ko e polokalama fai, ʻe hai? Tiola Makiloa. Sai pē naʻe fakatātā, ko Tiola pē ʻoku loto naʻe fakatātā. Yes. Ko ʻene pē ko Tiola Makiloa ʻoku ne hanga fakalele fakatātā. That Sister Tiola is the one running our program. Oh, mālō eni ia. Oh, oh, I don't want to be a part. Oh. ʻOua. Let us not do this. ʻOua te tau haʻu ʻo siviʻi e meʻa. Let us not come and test or put Christ to the test. ʻOua te ke sivisiviʻi e meʻa ʻa e ʻEiki, ko Do not test what is God's. Ko e ʻuhinga he tala mai he folofola he. For the word of God tells us here. Ko e ʻi ai e faʻahinga naʻa nau pehē kinautolu. There was many of them who said, Pea naʻe tāmateʻi kinautolu ko e ʻū he fanga ngata. And some of them did and were destroyed by serpents. Tokanga hoʻo haʻu ʻo sivisiviʻi e meʻa ʻa e ʻOtua. Be careful when you come and test something that belongs to God. Ka ke sivisivi koe. And we test or we question. Tuku e sivisivi ia. Let us not question and test God. Haʻu pē, Praise God. Haʻu kātoa. Come with your all. Amen. Amen. Tala mai leva hoko atu e veesi, pehē Paula. Pea tuku. Fanongo ki he foʻi meʻa ko eni. And Paul then says, Pea tuku ʻa e ngulungulu. Pea ko hono fakalea e meʻa ʻe taha ko e No grumble. And do not grumble. Tala mai Paula, ka ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa naʻe fehiʻa ai e ʻOtua ia. These are one of the things that God despises. Fononga holo ai. For when they were journeying, ʻOua e ngulungulu he ngāue ʻa e ʻEiki. Do not grumble in the work of the Lord. Ko e haʻu ki heni, ko e haʻu pē fakaongo pē ki he tokotaha. And heed and listen to one. Ko e faifekau, ko e ʻOtua ki he faifekau, ko e faifekau ki a koe. Our pastor, God to the pastor, and the pastor to us. Ko e ʻaho ni ia. Today, Ko e ngulungulu ia ʻoku kalasi kehe. The grumbling is all different types. Tala mai ko e faʻahinga naʻe ngulungulu. There were some that were grumbling. Lāunga pē, Mōsese, ko e meʻa ko eni kapau naʻe They would complain, "Moses, if we stayed in Egypt." Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. ʻOua te ke haʻu ki he ngāue ʻa e ʻEiki. Let us not come to the work of God Ke te haʻu ngulungulu. and come and grumble. Faʻahinga ko e ngulungulu, ko au eni he taimi ni ngulungulu ia fai ki he faifekau. ʻOku meʻa ka ko e, ē? Ka ko e tau lotu ia ke tokoni mai. But our prayer is that the Lord and His love would help us. Yes. ʻUhinga naʻa faifai ke ngulungulu, ngulungulu pē, pea ke tolongulu ai pē. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. Amen. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. Amen. Tala mai, ʻoku ʻi ai, tala mai, ko e kalasi ko ē naʻe ngulungulu, That those who grumbled, pea tāmateʻi leva kinautolu he ʻāngelo fakaʻauha. And they were destroyed by the destroyer. Ko ʻene ʻalu holo pē ʻana ia ʻo fakasio e tokotaha ko e ngulungulu. There's an angel called the destroyer. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Yes. Ko ʻene fakasio ke ne tāmateʻi he ko e tala mai And he's seeking those to destroy them. Naʻe tāmateʻi kinautolu he ʻāngelo fakaʻauha. And they were destroyed by this angel. Praise God. ʻOku ʻi ai ke veesi 11. Verse 11. Pehē leva ʻe Paula, naʻe hoko ʻa e ngaahi meʻa ni kiate kitautolu ko e fakatokanga ki heʻenau moʻui. As an example. Kia nautolu ko e fakatokanga ki heʻenau moʻui. Amen? Yes. Pea hoko atu ko e veesi ʻoku pehē, ka ko hono hiki ia he folofola, but they were written down for our instruction. Ke tau ako ai for our instruction, ʻa kitautolu koeʻuhi, on whom ʻa kitautolu ʻoku moʻui he kuonga fakaʻosi ko ē. The end of ages has come. Talamai ʻe Paula, ko e ʻuhinga naʻe hiki ai e ngaahi meʻa ko ē. Paul says the reason why it was written ko Paula, ko hono ʻuhinga in Paul's time, because ke ne talaange ki Kolinitō pea ko tautolu. Ko e meʻa ke tau ako. And to us, it's for us He ko tautolu ʻoku tau nofo to learn from. ʻI he kuonga fakaʻosi. For we are living in the end of ages. Talamai, mou ako he meʻa ko ē. He says, learn from this. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Praise the Lord. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Fakafetaʻi. Thank you, Lord Jesus. Mou kei heni pē. Tau aʻu mai eni ki heʻetau veesi ʻoku tau fakatefito ai ʻetau folofola. ʻIsikeli. Talamai he folofola. The word of God tells us. Haʻu e kau mātuʻa nofo mai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Nau ō mai ʻo nofo mai kia ʻIsikeli. Ko e meʻa mālie ia he taimi ko ia. Mou manatuʻi ko e Remember, palōfita pē hangē ko Mōsese. Only the prophet like Moses Mo e kau palōfita. And the other prophets. ʻOku hanga he ʻOtua ʻo ʻoange kia nautolu e ngaahi meʻa ko ē ke ʻoange ki he kakai. That God gives unto them what they should give to the people. He does not give it randomly. God has a process, a step by step. God doesn't go from the first step to the last. The word comes, the word of God comes to the prophet or the pastor, and then goes from there. Pea he veesi ʻuluaki. And in verse 1, Pea naʻe ʻomi kiate au ha tuʻunga meʻa ʻi he mātuʻa ʻa ʻIsileli, ʻo nau nofo mai ki hoku ʻao. Then certain of the elders of Israel came to me and said before me. Pea hoko mai, hoko ʻa e folofola ʻa Sihova kiate au ʻo pehē. And the word of the Lord came to me. Hako ko e tangata. Son of man. Ko e tuʻunga meʻa ni, These men kuo nau tuku ʻenau ngaahi ʻaitoli have taken their idols ke ʻalu hake ʻi honau loto. Into their hearts. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Nau haʻu ʻo nofo mai. Ko e hā e ʻuhinga naʻa nau nofo mai? Why did they come? Hangē pē ko hoʻomou nofo mai ko ena. Like you were seated here today. ʻIkai ko hoʻomou haʻu ke mou maʻu ha ngaahi meʻa. Have you not come to receive something from the pastor? Mei heni, mei he malanga. From the word of God, from the sermon today? Praise God. ʻOku pehē pē meʻa ko ē naʻe fai he kāinga ko ē. It's exactly what these elders did. They came and sat down. They wanted information from God. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Ka ko e ʻuhinga naʻe ʻikai ke ʻiloʻi ia ʻe ʻIsikeli. But because Ezekiel was unaware, Nau nofo pē nautolu mo ʻIsikeli. They sat with Ezekiel. ʻOku tau nofo pē nautolu eni mo faifekau, We are here with our pastor. Ka ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻe ʻIsikeli ia ʻa e meʻa ko ē ʻoku ʻi he loto ʻo e kakai. But Ezekiel did not know what was in the heart of the people. ʻOku ʻikai ke ʻilo ʻe he tuʻa vaʻe e meʻa ko ē ʻoku ʻi ho loto. The pastor does not know what is in your heart. Ka ko hono mālie ʻoku ʻafioʻi ʻe Sihova. But your problem, God understands. Folofola mai ʻa Sihova ia. Foha ʻo e tangata. But God says, Son of man, Ko e mātuʻa ko eni, ʻoku nau hanga ʻo fokotuʻu e ngaahi ʻaitoli ʻi heʻenau loto. These elders have put their idols into their hearts. Fakatokangaʻi e lea. Listen to the words. Ko e ngaahi ʻaitoli, ʻoku ʻikai ko e ʻaitoli pē taha. It is their idols. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Pea ko e hoko atu ko ē ʻoku pehē leva ʻe he ʻOtua. And then it continues and God says, Kuo nau tuku ʻa e ʻaitoli ke ʻalu hake ʻi honau loto, pea kuo nau tuku ke feʻao mo kinautolu ʻa e tūkiaʻanga. And they have set the stumbling block of their iniquity. Te u momoʻi tuku koā ke fai ha hūhū kiate au ʻe kinautolu? Should I indeed let myself be consulted by them? Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Amen. Amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Folofola mai ʻOtua. This is the word of God. Lahi e ngaahi ʻaitoli ʻoku nau ʻai honau. There are many idols they have put into their hearts. Siasi. Church. Mahalo pē naʻe kiʻi vevela. Maybe the word is too sharp. Lahi e taimi ʻoku tau haʻu. Many times we come. Mou nofo mai ko ena ʻoku As we are seated here, we have idols in our hearts. Pea kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻaitoli ʻia koe, fakafetaʻi ki he ʻEiki. And if there is no idol in you, praise the Lord. Kapau ko ha taha ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻaitoli, But if there is someone here who does not have an idol, praise the Lord. Talamai ko ʻenau nofo mai naʻe But as they came and sat with Ezekiel the prophet, there were many other idols in their hearts. Folofola ko ē ʻa e ʻOtua, But God's word said, te maʻu ha meʻa meiate. And God said, "Shall I let them consult me with the idols in their hearts?" Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Mou kei heni pē, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Are you still here? Amen. Hallelujah. Naʻa ku ke hoko ai e veesi. And then the next verse says, Ko ia, ke ke tala kiate kinautolu. Therefore, speak to them. Mo ke pehē ki ai. And say to them, Ko e folofola eni ʻa ʻAtonai Sihova. Thus says the Lord God. ʻIloange ha taha mei he fale ʻo ʻIsileli ʻoku ne tuku ʻene ngaahi ʻaitoli pe hake ʻi hono loto. Of the house of Israel, who takes his idols. Pea ʻoku ne ʻai. Pea ʻoku ne ʻai ʻa e tūkiaʻanga ʻoku ne kovi ai ke feʻao mo ia. And sets the stumbling block of his iniquity before his face. Ka ne haʻu pē ki he palōfita ko au Sihova. And yet comes to the prophet. Te u tali ia ʻo fakatatau ki he meʻa. I, the Lord, will answer him. Ko e As he comes with a multitude of his idols. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Folofola ʻa e ʻOtua kia ʻIsikeli talaange. This is the word of God to the prophet Ezekiel. Ko ʻenau haʻu fele ʻenau ngaahi. They have come to me, but they have many idols in their hearts. Fakahā kiate kinautolu. Tell them Ko e ngaahi meʻa ʻoku nau fiemaʻu ko ē meiate au. that what they want from me, Te u hanga pē ʻo tali ia ʻo fakatatau mo e ʻaitolo ko honau ngaahi loto. I will answer them in response to how many idols they have. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou fehuʻi ai he ʻaho ko eni. That is why I question us today. Ko e hā e ʻaitolo ʻoku tau fononga holo mo ia? What is the idol or idols we are or have set in our hearts? Fele ʻa e ngaahi ʻaitolo ʻi he māmani. We have many idols in this world. Ko e fie tatau ko e ʻaitolo. Comparing. Ko e hikisia ko e ʻaitolo. Pride is an idol. Ko e loto kovi ko e ʻaitolo. Envy is an idol. Ko e feinga fakamoveuveu ko e ʻaitolo. Causing dissension is an idol. Ko e loto ke feʻauaki ko e ʻaitolo. Desiring. Ko e loto fakapō ko e ʻaitolo ia. Ko e ngaahi ʻaitolo ia, These are many idols, church, ʻoku talanoa ki ai e folofola that the word is referring to. ʻOku ʻikai ke kei hanga ʻe ʻIsileli ia ʻo ngaohi e fuʻu ʻaitolo ʻi he kelekele he ʻo langa ai. That Israel would not create an idol from dust. Ko e ʻaitolo ko eni ʻoku talanoa ki ai e folofola. The idol that the word is referring to is the spiritual idols in our hearts. Pea te tau nofo holo pē tautolu heni mo tau ō holo pē ka ʻoku ʻikai. And we can come and go, and yet, Ke ifo hoʻo nofo au ko e ʻuhinga he ʻoku ke ongoʻi pē ko ē ʻoku ʻi ai pē meʻa ia ʻi loto. We know there is something still within us. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Amen? Amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hallelujah. Fakafetaʻi. Hallelujah. Glory, Lord. Fakafetaʻi. Ko e ʻaitoli. It is an idol. Naʻe lave ki ai ʻa Lātū Fatai ʻi he uike kuo ʻosi. And like Brother Lātū Fatai spoke about last week, Ko e ʻaitoli ʻa ʻIvi. The idol of Eve Loto ke fie tatau mo. was her desire to be the same as God. Talamai ʻe he folofola, talaange he But the word of God, that the serpent said to Eve, Kapau pē te ke kai ʻi he fua ʻo e ʻakau, But if you took one bite from the fruit of this tree, te ke tatau mo Sihova. you will be the same as God. Ko e ʻuhinga, Reason is, ko e nofo ia he loto ʻo ʻIvi, ko e ʻaitoli. Her desire was within her. Ko e meʻa ko ia ʻoku nofo he loto ʻo ʻIvi. It was an idol. Pea ko e meʻa ia ko ē naʻe fai ai ʻe ʻIvi ʻene kai. And that is what she acted on. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. ʻIkai ke ngata pē ʻene kai, kai ai pē mo ʻĀtama. Not only did she eat, she also gave it to Adam to eat. Pea maama hona mata, And their eyes were awakened, that they were the same as God, and that they were naked. Kiʻi ʻaitolo hono ua ʻoku ou fie ʻomai kiate There's a second idol I want to speak of. ʻI he loto ʻo Keini, ko e loto kovi mo e loto fakapō. Was envy and anger. Ko e ʻuhinga ko e hā? Ko e ʻuhinga ko e feilaulau lelei naʻe fai hono tehina. Because of the good sacrifice that his brother gave. Naʻe fai ʻe ia e feilaulau, ʻo hōifua ki ai e ʻOtua kae loto kovi ia ki ai. And the sacrifice of Abel, God was pleased with. Ko e iku ko ē ʻene loto kovi, ko e meʻa naʻa ne hanga ai ʻo hā? Loto kovi ʻo fakapoki. And because of his envy in his brother Abel, he murdered his brother. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e hā e ʻaitolo ʻAnanaia mo Safaila? What is the idol in Ananias and Sapphira? Ngāue vahe 5 ʻoku lave ki ai. In Acts chapter 5, it speaks of this. Ko e ʻaitolo ko ē heʻena loto. The idol in this couple is Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Ko e ʻuhinga, ko ʻena fakatau hona ʻapi, pea tuku e konga, kae talamai naʻa na fufū e konga. Yeah. They bought their property, but they hid part. ʻIkai ke ʻilo ia he ʻOtua, ʻikai ke ʻilo ia he kakai ko ē mo e kau. Ka ko e ʻuhinga naʻe ʻilo ʻe Pita. But Peter knew. Ko e meʻa naʻe pehē atu ʻa Pita, ko e hā e meʻa ʻoku mo loi ai ki he Laumālie? And then Peter said, "Why are you lying to the Holy Spirit?" Naʻe iku pē ʻo na mate lōua. And then the end of the result was they both died. Church, Faitotonu ki he ʻOtua. Let us do right by God. Fakafetaʻi. Fakapasipasi ki he ʻOtua. Amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Ko e hā e lahi ʻo e ngaahi ʻaitolo ʻoku ke ʻalu holo mo ia he ʻaho? What is the quantity of the idols that are in your heart? Ko e hā e lahi e tamapua? What is the multitude of your idols? Ko e fehuʻi ko ia ko koe pē te ke lava tali e fehuʻi. That question only you can answer. Fakafetaʻi, ko e ʻuhinga ko koe pē ʻoku ke ʻilo pea mo hai. And only you know and God knows. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Amen. Praise God. Fakafetaʻi. He ko ʻetau moʻui he ʻaho ko eni, For our lives today ko e kakai ko ē naʻe ō mai ʻo nofo mai kia ʻIsikeli. is exactly like the elders who came and sat with the prophet Ezekiel. Lahi e taimi ʻoku tau ō mai ʻo nofo mai heni. Many times we come and we sit and we want good things from God. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. ʻO hangē ko e meʻa ko ē naʻe fai he kiʻi kāinga mātuʻa ko ē. And like what these elders did, Ngaahi information mo e ngaahi meʻa mei he ʻOtua. they want information and something from God. He faingataʻa ia ke nau maʻu ko e ʻuhinga ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua e meʻa. But they were unable to receive, for God knew the state of their hearts. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fēfē kapau ʻoku ke haʻu ki heni? How about if we come here and we cry to God, "God, love me." Kapau ʻoku ʻikai ke ke ʻofa koe ki ho kaungāʻapi. But if you can't love your neighbor, he says, "Don't come and pray to God and ask God to love you." ʻOfa koe ki ho kaungāʻapi. Love your neighbor first. Kapau ko e tangata koe ʻoku ke haʻu ki heni ʻoku ke lotu. If you are an individual who prays, "God, help me for my finance." ʻIkai ke ke faithful ki he meʻa ʻa e ʻOtua. But you are not faithful to God. Tuku e lotu ia ko ia ia. Don't pray this prayer. Don't come and cry to God. Te ne hanga ʻo tali koe fakatatau. Because he says he will answer you. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, fale tamai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. It is difficult. ʻI he taimi lahi. Many times. Ke tau haʻu. For us to come. Ke tau tangi ki he ʻOtua. To cry to God. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku tau fiemaʻu. Because there is something we need. Faingataʻa ia, ko e ʻuhinga, It's difficult because of what it is that is set in our hearts. Fiemaʻu ke toʻo e ngaahi meʻa ko ē. We need to take out what is set in our hearts. What Brother Siu. Yes, we need to shake it off and leave it behind. Ko e ʻuhinga he ko e ngaahi meʻa ko ia. For those things, ke maʻu ha meʻa ia. We will not receive anything from it. And it is difficult. And like the word says, it is difficult for us to come to God. Amen. Hallelujah. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mo ke heni pē mei ʻosi. Praise the Lord. Hallelujah. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Te u lave ki he tohi ʻa Hōsea. I will speak now to the book of Hosea. Tohi ʻa Hōsea, vahe 11. Hosea chapter 11. Ko u loto pē ke u hanga ʻo lau mei he I would like to read from the English translation for us. Tohi ʻa NIV. In the NIV translation. Pehē he folofola. The word of God says this. When Israel was a child, I loved him. And out of Egypt I called my son. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hallelujah. But the more they were called, the more they went away from me. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fanongo lelei pē. It was I who taught Abram to walk, taking them by the arms, but they did not realize it was I who healed them. Hallelujah. Verse 4, I led them with cord of human kindness, with ties of love. Hallelujah. Pea talamai leva he fakaʻosi. To them I was like one who lift a child to the cheek. Oh, hallelujah. Hallelujah. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Pea hoko atu e veesi ʻoku pehē, and I bent down. I bent down to feed them. Hallelujah. Mālō ʻEiki. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Pehē folofola, ko e hangē ha tohi hanu, hangē hanu e ʻOtua. The word refers to this scripture as God's complaint against Israel. ʻI he kei siʻi ʻa ʻIsileli, naʻa ku ʻofa ki ai. That when Israel was a child, I loved him. Nela, hoʻo kei siʻi naʻe ʻofa mai ʻOtua. Daniel, when you were young, God loved you. Pea ne ui hoku foha. And I called my son mei ʻIsipite. Out of Egypt. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hallelujah. Tokoni mai. Ui hoku foha mei ʻIsipite. Called my son from Egypt. Naʻe ui koe mo au, Nela, You and I were called out from the world. Pea pehē leva e veesi. And the verse then says, ʻI he lahi ange ʻeku ui naʻa, and the more they were called, naʻe lahi ange ʻenau ʻalu mamaʻo. The more they went away from me. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. ʻIkai ko e taimi ko ē ʻoku te ui ai ha te kiʻi leka. It is not when you call a child, or as baby Tisiola is here. Lahi ange ko ē te ui, lahi ange lele ʻa Tisiola. The more you call, the more they go away. Tatau pē pea lea mai ʻOtua. And it is the same when God is calling us. The more I call you, the more you went away from me. ʻIkai ke mou haʻu ke mou ofi mai. You did not come to be near to me. The more I call you, the more you went away. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. And the word of God says, Naʻa mou feilaulau. And you sacrificed to Baal. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hallelujah. Ko e hanu e ʻOtua. And God is complaining. Mou feilaulau moutolu ki he tamapua. And then you sacrificed to Baal. ʻIkai ke ngata ai, tamai, naʻa mou tutu e ngaahi meʻa. Not only that, fakanamulelei. You burned incense to images, and like Brother Latu shared last week, Ko te ʻalu atu he ngaahi meʻa ʻoku tuʻu e tamapua pea that when you go to a place, there is idols there, and they've got apples and fruits and incense. Ko e ʻuhinga ia fakalaunoa mai ko ē ʻa e ʻOtua. That is what the Lord is referring to. Mou hanga moutolu ʻo tutu ē ki he. You have burnt incense to them. ʻOku tau hanga tautolu ʻo tutu e ngaahi meʻa fakanamulelei. We burn incense when you come with your idols. Fai mai meʻa ke mo fai ha kovi. And then create something. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Pehē. And he says, Ko au. It was I naʻa ku akoʻi ʻa ʻIfalemi who taught Ephraim, ke ʻalu. Ephraim to walk. Ko ia ia Nela naʻa ne akoʻi koe mo au ke ta haʻu mei māmani. He is the one who taught us to come from the world. He is the one who taught us. Pea talamai naʻa ku puke ia hono nima. And he took us, or them, by the arms. Neongo ʻi pē Nela te ta luelue pē pea ta tō. No matter how many times we walk and fall, for that is the nature of children. But God reached down and took him by the arm. Neongo pē Nela te u ʻalu pē pea u tō. And no matter how many times I go and fall, God will come down and hold my arm. Lue pē Pita, ʻoua te ke fiu. Walk, David, walk, David, do not give up. ʻIkai ke fiu e ʻOtua hono fua. God never gives up in holding our arm. Talamai, ʻikai ke ngata ai, talamai leva. Naʻa ku toʻo kinautolu ʻa e afo ʻo e tangata. Mo e noʻo ʻo e ʻofa. Fakafetaʻi. Yeah. And I led them with cords of human kindness, with ties of love. Praise the Lord. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Talamai he folofola. And the word of God tells us. Naʻa ne hanga ʻo toho kitautolu e afo ʻo e tangata. Pea mo e noʻo ʻo ʻene ʻofa. Fakafetaʻi lahi. That he led us with cords of kindness and ties of love. Pea kia koe mo au. And to you and I, talamai, he tells us, ʻoku fua he ʻOtua, he lifted us up ʻo ʻai ki hono koua. To his cheek. Fakafetaʻi. Thank you, Father. If I were to lift my son and put his face on my cheek, it is exactly like what God is telling us here. I carried you and brought you to my chest, to my cheek. Fakafetaʻi, ko e fehanga he ʻOtua. Hallelujah. ʻOku ou loto pē kia au. I think about myself. Thank you, Jehovah, that you would take a man. Neongo ʻeku pelepela. Even though I was a mess, you lifted me and put me to your cheek. Hallelujah. Praise the Lord. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Praise the Lord. Pea ʻikai ngata ai. And not only that, folofola ʻoku ne talaange. The word then says, Pea naʻa ku punou, and he bent down. Naʻa ku punou Tēvita mo Israel, I bent down and feed them. And he gave the food, put it into their mouths. It is exactly like what God did for Israel. And it's what God does for you and I. And he gives you food to eat. Fakafetaʻi ko ha ʻOtua ʻoku ne fehanga fafanga koe. Praise God for a God who wants to feed us. Fēfē ke tau fuaka pasupasu. Yes, hallelujah. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hallelujah. Tau mei ʻosi. We are almost done. Fakafetaʻi. Ko e ʻaho ni ko e fehuʻi pē ia. This is the only question. Kapau ko e fehuʻi ko eni ko e fehuʻi pē, ko e pole pē, ko e kau toʻa pē. It is just a challenge to us. Pē ke fehuʻi ka kau peʻe. Not questioning those who are weak. ʻOtua hamu pē he kau toʻa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Kapau If naʻa ke haʻu he ʻaho ni, you came today, ke ongoʻi pē koe ka koe ko ha idol, that you feel there is an idol, ʻikai ko ha palopalema ia. Hey, that is not a problem. ʻOku taha kotoa pē heni ko e idol. Everybody here has idols. Ua, tolu, fā, nima, ono, 1, 2, 3 to 10. Fakafetaʻi. Ka pole mai kiate kitautolu. But we are challenged Ko e ofi eni ke ʻaloʻi. that here we are almost ready to receive the Son of God next Saturday. Fiemaʻu ke tau hanga ʻo tukuange ā. We need to let go of our idols. Tukuange ā ʻai noaʻia he meʻa ʻa e ʻOtua. We need to let go of our complacency. Fai atu e meʻa ʻoku fai, We need to let go of our rituals and just coming for the sake of coming. Fēfē ka tau haʻu pē ʻo Let us come and listen and heed to the word of God and the man of God. Ka ʻoku ʻi ai ha ʻaitoli, If there is an idol, ko eni pē ʻaho lelei ke tukuange. Today is the day to let go of that idol. Ko e lea ia ʻa ʻIlaisiā. That is the word of the prophet Elijah. ʻUluaki Tuʻi vahe 18 veesi 2. 1 Kings chapter 18, verse 2. Pea talamai palōfita ko ʻIlaisiā, kuo fuʻu lahi ʻetau lotolotoua. It is enough of our double-mindedness and our unbelief. Pea talamai palōfita, ko e lea palōfita, kapau ko Sihova ko e ʻOtua ia, And the prophet says, if God is Jehovah, muimui ʻia Sihova. Follow him. Kapau ko Peali, If it is Baal, pea ke muimui ʻia Peali. Then follow Baal. Ko e statement ia ʻoku ou fie tāpuekina. That is the statement I want to finish with today. Fili pē koe fale tamai. You make the decision. Ko e hā hoʻo fili he ʻaho ni? What is your decision today? Ko e hā hoʻo fili? What is your decision today? Ke ke fili ki he ʻOtua, Do you decide to go to God, or do you decide to go to Baal? Kapau ke fili ki he ʻOtua, If you are choosing God, fiemaʻu ke tuku. Then you need to let go of your idols. Tuku e ʻaitolo. He ko e ʻaitolo hotau ngaahi loto, For the idols in our hearts, they will be a stumbling block to us. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Ke tokoni mai ʻEiki kiate kitautolu. And with God's help in His word, Ke tokoni mai ʻEiki ki heʻene folofola. God will help us with His word. Ke tau maʻu e loto fakavaivai. That we will have a heart that will humble and surrender. Loto fakaʻatā. Ko e ʻuhinga mei ʻosi e taʻu. Because the year is almost finished. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Ke tau foaki ha pasipasi. Hallelujah. Tamai, ʻoku ou fakamālō kiate koe. Hallelujah. Mālō Sīsū. Mālō muʻa ʻEiki hoʻo fie meʻangāueʻaki e tamaioʻeiki angahala ko kita. Mālō Sīsū. Fakamālō ʻEiki hoʻo fie fua au ki ʻolunga. Fie taki au hoku nima. Fakamālō hoʻo fie hanga fafanga au mo hoku kiʻi fāmili. ʻOku ou maʻu e loto fakaʻapaʻapa. Ko eni pē ʻEiki. Ko e langilangi ʻe fakafoki pē kia koe. ʻAve pē ki ʻolunga pē kia koe. Pea ka langilangi ʻiate au, ko e kelekele au, ko e efu pē. Ka ko e ʻuhinga ko e ʻAfiona. Fakafoki pē langilangi mo e ngeia kiate koe. ʻI he huafa ʻo Sīsū ko hotau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakaafeʻi e tangataʻeiki faifekau, ne fakaʻosi mai. Pea tau toe fakapasipasi. Haleluia, haleluia. Fehuʻi naʻe ʻomai ʻe he tangata malanga, ʻoku toe mahuʻinga ʻaupito kiate kitautolu. Ko e hā ʻetau meʻa ʻe fai? He ko hono ʻuhinga, we need to make a decision individually. Ko e fehuʻi ia ki he tokotaha kotoa pē ia. Fakafoʻituitui. He ko hono ʻuhinga ʻoku moʻoni, pea ko e foʻi laine, ko e foʻi sētesi ia ʻoku ou ʻomai. Kapau ʻoku ʻi ai ha fiemaʻu ha meʻa he ʻaho ni, fakatomala pea tafoki. Ko e foʻi statement ia, ko e foʻi sētesi ia. Fakatomala, repent and turn to God. Ko e ʻaho ni ko e veesi ia ʻo e devotion ʻo e ʻaho ko eni. Sione 3:16. Tau hanga he veesi ko ia ʻo fakakakato kotoa e malanga ʻo e ʻaho ko eni. He ko hono ʻuhinga naʻe ʻikai ke tau lava ʻe kitautolu, ko e tangata kitautolu. Talamai, naʻe fiemaʻu ke ke fai e meʻa, naʻe ʻikai ke fiemaʻu ke ke nofonofo noaʻia pē. Nofonofo pē koe ai. Naʻe talamai ia, naʻe fiemaʻu ke hā, ke tui e tangata ia. He kapau naʻe ʻikai ke ke tui koe ia, ʻoku ke ʻosi fakaangahalaʻi pē koe ia, fakamalaʻiaʻi pē koe ia, hoʻo taʻe fai ha meʻa. Ka kuo pau ke ke fai e meʻa. Ko e meʻa naʻe ʻomai, naʻe fehuʻi naʻe ʻomai. Ko e hā e meʻa te ke fai ki he ʻOtua? Ko hoʻo fakaafeʻi ʻOtua moʻoni ke ʻi ho loto, pea mo hoʻo moʻui. Ko hono ʻuhinga ko e meʻa ia ko ē ʻoku tau kei veiveiua ai, kei taʻepau ai e moʻui ko eni, ko hono ʻuhinga ko e ke maʻu e tui. Ko e tui, ko e meʻa mahuʻinga taha ia ki he tangata, pea mo e fefine ʻoku mānava ʻi he māmani ko eni. Faith and faith alone. Pea ko ʻetau ngāue ʻa kitautolu ʻe fai. ʻIkai ke fiemaʻu ia ke ke tuʻumālie pea ke toki haʻu ʻo tui, ʻikai. Lolotonga pē hoʻo pehē na, fiemaʻu ke ke tui ko Sīsū Kalaisi ʻoku moʻui ia, pea ʻoku vave ke foki mai. Fakafetaʻi ko e ngaahi fakatātā ʻoku ʻomai ʻi he talangataʻa mo e meʻa naʻe fou. Mou fakakaukau ki he ʻOtua ʻofa, ki he lahi ʻo ʻene ʻofa. Talangataʻa ʻIsileli ka ne kei ʻomai pē kinautolu. ʻI ai e faʻahinga naʻa nau aʻu ʻo tōtuʻa, pea nau nofo atu ai pē kinautolu he foʻi tuliki, pe ko e vai, pe ko e moʻunga. Ka naʻe ʻikai ke tuku ai hono ʻomai ke aʻu ʻa ʻene palōmesi naʻa ne fai ki heʻenau fanga tamai. Ko e meʻa ʻoku ʻikai ke tau fai ai e finangalo ʻo e ʻOtua, ko e meʻa ē te tau lelei ai. Ē? Tau liʻaki e finangalo ʻo e ʻOtua. Ka ʻoku mou ʻiloʻi, ʻoku ʻikai ko ha palopalema ko ē, ʻoku ʻikai ko e palopalema ia ko e meʻa ko eni ko ē ʻoku tau. Ko e palopalema ko e ngaahi meʻa ʻoku hoko ko ē kiate kitautolu. Ko e feinga kovi ʻa e fili ke ne hanga ʻo taʻofi kitautolu mei heʻetau aʻu ki he tāpuaki mo e monūʻia ʻoku ne ʻosi hanga ʻo teuteuʻi. It's not you. It's not you. ʻOua te ke hanga ʻo tukuakiʻi koe. Ko e ʻikai ke moʻoni ʻa Sīsū ia ʻi hoʻo moʻui, ko e meʻa ʻoku pehē ai koe. ʻOku ne fakahaaʻi mai ʻomai e ngaahi meʻa ke ne hanga ʻo taʻofi koe mei hoʻo ʻalu ʻo maʻu ʻa e moʻui. Pea ʻoku ke puke koe ki ai. ʻOmai ʻetau totonu, ʻomai e meʻa ʻoku tau fakakaukau tautolu, ʻio. Moʻoni ʻaupito pē au ia heni mo e meʻa. ʻIkai ke ʻi ai haʻatau moʻoni ʻatautolu ʻe taha, ko Sīsū tokotaha pē ʻoku moʻoni. Tau toenga, tau loi kotoa kitautolu. Moʻoni tokotaha pē ʻa Sīsū. Ko kitautolu ʻoku tau kei kakano pē, ko e tangata pē kitautolu. Ka ʻoku ʻomai ke fakamanatu mai e fakaafe ʻa e tokotaha malanga he ʻaho. Ko e hā e meʻa te tau fai he ʻaho ni? ʻOku kei ʻatā pē. Kapau te ke maʻu moʻoni ʻa Sīsū ʻi loto ki hoʻo moʻui, ke hoko ko e ʻEiki pea mo e Fakamoʻui, ʻoku ʻi heni ia ke ke tali ia ki ho loto. ʻIkai ke toe ʻi ai ha founga ia. He ʻoku tala mai ko ē he konga kimui ko ē ʻi he Sione 3. He ko e haʻu ia ko ē mei he tangata ko eni, lao ko eni. Kapau he ʻikai te ke fai ʻe koe laka, kuo pau, ʻosi pau ʻaupito pē ho feituʻu ia te ke ʻi ai koe. Ka kuo ʻomai e faingamālie he efiafi ko eni. He ʻikai ke tau lōloa ko hono ʻuhinga he ko e ʻosi eni pea hoko atu e Sunday School ke nau foaki meʻaʻofa, ʻoku tuʻu nau fiu tali ke ʻange nau. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ne fiemaʻu ha lotu, tātā pē kīpoti ʻe piti, ʻo fakaafeʻi pē ʻi he mōmeniti ko ē. ʻOku teʻeki ke tali e ʻEiki ke hoko ko ho ʻEiki mo Fakamoʻui, pea ko e tokotaha foʻou koe, ʻoku ʻatā e ʻōlita, ʻoku fakaʻatā e ʻōlita. ʻIkai ke u hanga ʻo tukuange e faingamālie ko eni, he ko e mahuʻinga ia e folofola e ʻaho ko eni. Ko e tafoki, tala mai, tafoki pea tukulolo. Ē, fakatomala, pea haʻu he hala ko ē, ʻoku fiemaʻu ke ke ʻalu he hala foʻou. Hū he matapā ko ē, naʻa ke hū mai ko ē naʻa ke kehe, ko e taimi te ke hū ai he matapā ko ē ʻalu ki ʻapi, te ke hoko koe ko e tangata foʻou. Lolotonga pē tā e piti ʻa eni, te u ʻoatu pē kiʻi foʻi miniti ʻe 5. ʻOsi kuo pau te tau hoko atu. Fakaafeʻi leva au kau failautohi ke hoko atu ʻetau polokalama hoko. ʻOku ʻi ai ha taha heni fiemaʻu. Jesus, love you so much. mau fakafetaʻi kiate koe ʻEiki, ko hono ʻuhinga pē ko hoʻo folofola ʻe Tamai. ʻOku ne laveʻi homau laumālie ʻe Tamai. Moʻoni ia ʻEiki ko e fanga kiʻi ʻaitoli ʻiate kimautolu. He ko e kakano pē, pea mo e toko. Fakafetaʻi ko ho Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ne fakaake kimautolu, ʻoku ne fafangu kimautolu, ke mau tokanga ki he ngaahi meʻa ko ia ʻe Tamai. ʻOku ʻikai ko ho finangalo ia ʻEiki, ke mau nofo haʻisia ʻi he maama ko eni. Ko ho finangalo ke fakatauʻatāinaʻi kimautolu. Ke mau maʻu e tauʻatāina moʻoni. Sīsū Kalaisi he moʻui ʻe Tamai. ʻEiki ʻoku mau lotu makehe ki he moʻui ʻa Liona, moʻui ʻa Soana, naʻe fai laka ʻi he efiafi ko eni. Ko ʻena tukupā, ko e toe fakaliliu, ke fakafetongi ʻena moʻui ʻe Tamai. Hona vā pea mo e ʻAfiona ʻe Tamai. Kapau ʻoku ʻi ai ha mele, kapau ʻoku ʻi ai ha ʻila, ha meʻa ʻoku fiemaʻu ke fakaliliu, ko eni ʻEiki ʻoku mau fiemaʻu e tataki, pea mo e ala makehe ʻa e ʻAfiona ʻe Tamai. Tāpuekina mai kinaua ʻe Tamai. Ke na kei hoko pē hona leʻo, ko e leʻo afea, ko e leʻo ke malangaʻi mo ʻave ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Lava ke fakamoʻui ai ha laumālie ʻe Tamai. Tāpuekina fanga, pea pehē ki he toenga e fānau. Fakafetaʻi, mau fakamālō kiate koe ko e fakamoʻui kuo ke fai ki he kaunanga ʻe Tamai. Foaki kiate ia sino moʻui lelei. ʻOku hoko atu ai pē ngāue ʻoku fai kiate koe Tamai. ʻEiki tāpuekina mai kimautolu Tamai. Foki atu e ngeia mo e lāngilangi kiate koe. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Amen and amen. Mālō, mālō ʻaupito. Sai, te tau hoko atu ai pē ki heʻetau polokalama hoko. Fakaafeʻi atu ai pē kau failautohi. Pou mo maʻu mo meʻa. Mālō.